الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit pou Allah Rabbul Alamin, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre nou dan meyer form. Tou grander pou Allah Rabbul Alamin, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn donn nou lintelizans afin ki nou rezone. Antan ki enn imin, frer ek ser ki ena iman, sa ki pe disting nou ant nou avek bann zanimo, se nou fakilte de rezonnman, lintelizans ki nou ena. Enn insan, li bizin konn met so bann priyorite dan so lavi. Enn mizilman, se pa enn ki pran so lavi alalezer, se pa enn ki pe bat-bate dan din Allah subhanahu wa ta'ala, se pa enn ki pe pratik so din part-time, me enn mizilman, enn mizilman ki sinser anver Allah e li sinser anver Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se enn ki fer zefor pou ki li vinn enn meyer mousalman. Kone, frer ek ser ki ena iman, nou tou ki la nou ena mankman. Nou tou ki la nou fer sertenn bann pese, nou tou ki la nou tom dan sertenn bann erer. Me antan ki enn mizilman ki sinser anver Allah Rabbul Alamin, e enn mizilman ki finn konpran ki so rol lor later Allah subhanahu wa ta'ala, enn mizilman ki finn konpran so linportans, so lavi lor later Allah Rabbul Alamin, se enn mizilman ki pou fer zefor pou anlev sa bann mankman ki ena dan so lavi la. Enn bann salaf rahimahullahu ta'ala li dir, ومن مصالح محاسبة النفس الاطلاع على عيوبها. Parmi bann bienfe ki enn dimoun li fer tazkiya de so nafs, vedir li get konsernan limem, li get so bann mankman, e li gete ki bann kiksoz ki napa korek, se li kapav anlev bann mankman ki ena dan so lavi. ومن لم يطالع عيب نفسه لم يمكن إزالته. Selwi ki napa reviz so lavi, selwi ki napa pe get konsernan bann mankman ki ena dan limem, sa dimoun la, li pa pou kapav anlev bann mankman ki ena dan li. Frer ek ser ki ena iman, sa parol la, an realite, li konsern nou tou. Ki li swa gran, ki li swa tipti, ki li swa selwi ki marye, selwi ki selibater, li konsern nou tou, parski nou tou ki la nou ena sertenn bann mankman. E nou tou ki la nou konn nou bann mankman ki nou ena ofon de nou leker. Nou konn nou bann move kalite, nou konn nou bann move karakter, nou konn bann kiksoz dan lekel nou pe fer gaf. Donk, premie kiksoz, frer ek ser ki ena iman, afin ki nou vinn enn meyer mousalman lor later Allah Rabbul Alamin, afin ki nou vinn enn ki vremem nou pe konpran nou rol lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala, afin ki nou fer enn veritab retour ver Allah Rabbul Alamin, get nou bann mankman ki ena ofon de nou leker. Fer enn lalis konsernan bann erer oubien bann mankman ki nou ena. Se lerla ki vremem nou pou kapav vinn enn meyer mousalman, Enn mizilman, li kapav pe trouv limem pe fer sink fwa swalat par zour, li pe trouv limem pe fer lektir Koran, me selman kan li get so bann karakter, li get so bann manier, li get so bann fason koze, li pou trouv kantite mankman ki li ena. E se lerla mem ki par permision Allah Rabbul Alamin, ler li pou rekonet sa bann mankman ki ena ofon de li la, se lerla mem ki li pou vinn enn meyer mousalman. Parski tan ki enn mizilman li panse li mem meyer, li pe panse, mo pe fer swalat, mo korek, mo pe lir Koran, mo korek, mo pe frekant masjid, mo korek, sa mizilman la, zame li pou amelior limem. Donk, frer, ser ki ena iman, antan ki enn mizilman, nou rol lor later, Allah Rabbul Alamin, nou bizin konn definir li. Kifer Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvway nou lor sa later la? Eski nou lavi lor later, Allah Rabbul Alamin, se zis koumadir finn vini pou pas letan? Nou finn zis vinn lor later, Allah Rabbul Alamin, pou diverti, answit nou pou mor koumsa mem? Kone, frer, ser ki ena iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala li dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo napa finn kre okenn jinn e insan, exsepte pou ki zot fer mo ibada. Ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala, frer, ser ki ena iman, se pa zis sink fwa swalat par zour, se pa zis tilawatul Koran, se pa zis roza pandan lemwa de Ramadan, me se osi amelior nou nafs, se osi koriz nou bann mankman, se osi koriz nou bann karakter, se osi vinn enn meyer mousalman. E avek enn lespri parey, frer, ser ki ena iman, nou tou ki la, nou konn nou rol lor later, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kre nou pou fer so ibada. E demin, nou pou al rann kont seki nou pe fer lor later, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kantite dimoun azordi, frer, ser ki ena iman, Shaytan finn avegle zot. Shaytan pa pe gagn zot dan fer ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shaytan pa pou gagn zot dan fer shirk avek Allah Rabbul Alamin. Shaytan pa pou gagn zot dan fer bid'a avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shaytan pa pou gagn zot dan fer sertin bann kiksoz ki pa islamik. Me kone, frer, ser ki ena iman, Shaytan pou gagn bann dimoun dan enn lot fason. E sa fason la, se ki sa dimoun la, li emerveye par limem, li emerveye par so bann ibadat ki li pe fer, li emerveye par so lektir Koran ki li pe fer, li pe emerveye par sa sink fwa swalat par zour ki obligatwar lor li la pou li, petet ki li pe fer. Frer, ser ki ena iman, lemerveyman de tout un chacun, se bann latak de Shaytan. Enn dimoun li kapav ena mil mankman, li kapav ena mil kiksoz ki pa bon dan so lavi, li kapav pe komet 100 pese, me selman lefet ki li pe fer swalat, Shaytan vinn avek li, anbelir sa swalat la, fer li panse, me twa, to pena nanye pou, vedir pou retourn avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, to pena okenn mankman la twa. To mem pli bon insan ki ena lor later, Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mem pli gran parezgar ki ena lor later, Allah Rabbul Alamin. Kan pe konpar twa avek bann lezot mizilman, pena konparezon, later lesiel diferans. Frer, ser ki ena iman, se latak de Shaytan. Enn dimoun li emerveye par limem. Enn dimoun li emerveye par so ibada. Enn dimoun li emerveye par so bann aksion. Kan nou get Bakr bin Abdillah Al-Muzani rahimahullah ta'ala, li dir, "لما نظرت إلى أهل عرفات." Bakr ibn Abdillah Al-Muzani, li ti pe fer hajj. E le zour de Arafat, li dir, "لما نظرت إلى أهل عرفات." Kan mo pe get bann dimoun ki dan Arafat, vedir lafin de Arafat, "ظننت أنهم قد غفر لهم لولا إني كنت فيهم." Bakr ibn Muzani, li dir, kan mo pe get bann dimoun dan lafin de Arafat, mo pe panse ki bannla finn fini gagn pardon Allah Rabbul Alamin, si selman mo pa ti lor lafin de Arafat, mwa. Li panse, li dir, mo panse ofon de mo leker, ki tou dimoun dan Arafat finn fini gagn pardon Allah Subhanahu wa Ta'ala, si selman mwa mo pa ti lor laplenn de Arafat. Frer, ser ki ena iman, Bakr bin Abdillah Al-Muzani, se pa enn ti dimoun, se enn ki par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala, so ibada, so qiyamul layl, so lektir Koran, hadis, kantite ki li konn par ker, propagasion de din Allah Subhanahu wa Ta'ala, se te bann ki, bann oulama de so lepok, finn dir se enn zahid, se enn faqih, se enn abid, se enn ki ti pe ador Allah Rabbul Alamin, se enn ki ti ena konesans din Allah Subhanahu wa Ta'ala, se enn ki ti pe propaz din Allah Rabbul Alamin, se enn ki ti pe fini so letan dan ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li, li finn trouv li inportan pou li dir limem, si mo pa ti lor lapenn de Arafat, alor tou dimoun ti pou et pardone. Vedir li pe trouv limem inferyer. Kantite qiyam ki li finn fer, li finn trouv li inferyer. Kantite takbir avek imam ki li finn gagne, vedir li pe santi limem inferyer. Kantite siyam anplis ki li pe garde, li finn trouv limem inferyer. Frer, ser dan liman, azordi zour, avek nou swalat ki nou pe fer, avek nou lektir Koran ki nou pe fer, e avek kantite mankman ki ena dan nou lavi, qiyamul layl zero, bann lezot ibadat zero, nou pe panse nou finn fini gagn pardon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donk, frer, ser dan liman, li inportan pou sakenn parmi nou, li inportan pou sak mousilman, pou li konn so rol lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eski mo pe viv kom enn meyer mousilman? Eski vremem mo pe amenn sa lavi kom enn meyer mizilman kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordone? Eski vremem toulezour mo pe tir omwin enn mankman ki ena dan mo lavi? Oubien eski mo pe kontign lor sa bann febles ki mo ena la, lor sa bann mankman ki mo ena la, oubien lor sa bann pese ki mo ena la? Kone, frer, ser dan liman, nou get Omar radiyallahu anhu. Selwi ki Allah Rabbul Alamin finn fini donn li labonn nouvel de Jannah. Selwi ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn fini donn li labonn nouvel de Jannah lor sa later la. Kan enn parmi bann sahaba finn gagn lalis de bann ipokrit ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, Omar radiyallahu anhu, ki li finn fer? Li finn al zwenn sa sahabi la. Li finn al zwenn sa sahabi la. Li finn dir li, gete, atansion, mo nom lor lalis. Gete, atansion ki mo nom lor lalis de bann munafik ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done. Omar radiyallahu anhu, frer, ser dan liman, finn fini gagn labonn nouvel de Jannah, finn fini vinn jannati lor later Allah Rabbul Alamin, li, li pe gagn traka, atansion, mo nom lor sa lalis la. Atansion, mo nom lor lalis de bann ipokrit. Atansion, mo ena nifak dan mo leker. Me nou, frer, ser dan liman, nou pe fer swalat, alhamdulillah. Nou pe pratik sunna, alhamdulillah. Me eski kit zour nou pe pran kont konsernan nou nefs, nou pe pran kont konsernan nou bann mankman, nou pe pran kont konsernan nou leker, nou pe pran kont konsernan nou iman, nou pe pran kont konsernan nou sinserite, eski vremem nou sinser anver Allah Subhanahu wa Ta'ala? Oubien eski nou ibadat finn vinn routinn? Oubien eski nou bann ibadat finn vinn enn kiksoz normal, vedir li finn vinn tradision? Vandredi bizin vinn Jumma, alor bizin vinn dan saf, bizin vinn swalatul Jumma boner. Mo dir finn vinn enn tradision, pe gard roza, lakoz pe bizin garde. Frer, ser dan liman, rapel noumem. Rapel noumem konsernan nou bann mankman. Nou tou ki la, pena personn ki meyer ki so kamarad la. Ki li swa selwi ki pe koze oubien selwi ki pe ekoute, nou tou nou parey. Nou tou nou ena mankman. Me selman, frer, ser dan liman, omwin nou diminn sa bann mankman ki ena dan nou lavi la. Omwin nou diminn sa kantite pese ki nou pe komet toulezour lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bliye sa bann ibadat ki nou pe fer la pou enn moman. Bliye sa bann swalat ki nou pe fer pou enn moman. Me konsantre lor kantite mankman ki ena dan nou lavi. Konsantre lor kantite sunna ki nou pe et delese. Konsantre lor kantite bann aksion ki nou pe fer ki kapav atir koler Allah Subhanahu wa Ta'ala. Frer, ser dan liman, se lerla mem ki nou pou vinn enn meyer mousilman. Kone, frer, ser dan liman, an realite, kan nou get lavi de bann salaf, rahimahullah ta'ala, Sufyan al-Thawri, rahimahullah ta'ala, li dir, kan li ti lor so li lamor, Hammad, enn so bann zelev, li dir, Ya Aba Abdillah, O Abu Abdillah, alaysa qad amanta mimma kunta takhaf? Li lor so li lamor, Sufyan al-Thawri, Hammad vinn avek li, li dir li, O Abu Abdillah, eski to pa an sekirite kont kiksoz ki to pe per? Eski to pa an sekirite kont kiksoz ki to pe per? Vedir pe per lamor, pe per pou al reponn dan kabar, pe per pou al debout dan tribinal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, Sufyan al-Thawri li dir, Ya Aba Salama, "O Abu Salama, atatma'u mithli an yanju minan nar? Eski to panse ki enn kouma mwa, eski to panse ki enn kouma mwa pou kapav sove depi dife lanfer?" Sufyan as-Sawri, frer, ser ki ena iman, pou seki pa konn li, se enn parmi bann oulama, se enn parmi bann salaf. Mem apre so lamor, finn kapav gagn 800, 700 bann ane, nou ankor pe ansegn so bann lansegnman, nou ankor pe dir so bann parol. Sufyan as-Sawri rahimahullahu ta'ala, se seli ki finn memoriz plizier hadith, finn memoriz Koran, finn memoriz hadith, finn propaz lakonesans. Li, li dir, eski to panse ki enn kouma mwa pou kapav sove depi lanfer? Eski to panse ki enn kouma mwa pou kapav sove depi lanfer? Azordi, frer, ser ki ena iman, Shaytan finn vinn atak li dan enn lot fason. Ena kantite dimoun fini panse limem jannati lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite dimoun napa pe panse demin li pou al rann kont dan kabar, ki repons li pou al done. Kantite dimoun li pa pe pran kont konsernan bann kestion ki pou et poze dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Kot Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tazalu qadama abdin yawma al-qiyamati hatta yus'al." Lipie de serviter napa pou bouze le zour de Qiyama, ziska ki zot et kestione, an umrihi fima afna, konsernan so lavi ki li finn fer ladan, wa an ilmihi fima fa'al, e konsernan so konesans ki li finn fer avek sa, wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, e konsernan so rises, kouma eski li finn gagn sa, e kouma eski li finn depans sa rises la, wa an jismihi fima abla, e konsernan so lekor, kouma eski li finn servi sa lekor la. Sink kestion, frer, ser ki ena iman, ki nou tou pou al reponn dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Premierman, an umrihi fima afna, konsernan nou lavi, kouma eski nou finn fini sa lavi la? Eski nou finn fini sa lavi la dan lobeisans Allah Rabbul Alamin? Eski nou finn fini sa lavi la dan fer bann kiksoz initil? Eski nou finn fini sa lavi la dan bann kiksoz haram? Eski nou finn fini sa lavi la vremem pou fer zefor pou vinn enn meyer mousalman? Sakenn li konn so repons o fon de so leker, e sakenn so repons li pou diferan. Avan ki nou pou al dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, reponn sa kestion la aster lamem, reponn sa kestion la aster lamem dan ou leker, par permision Allah Rabbul Alamin, se lerla ki ou pou kone kot sa ou ete. Si taler anz lamor li prezant devan ou, pou al debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, pou et poze konsernan sa kestion la, frer, ser ki ena iman, sa lavi la ki nou finn fer avek sa? Eski finn fini sa lavi la dan dormi? Eski finn fini sa lavi la dan pares? Eski finn fini sa lavi la dan fer bann aksion initil? Oubien eski finn fer zefor pou aprann din Allah Rabbul Alamin? Finn fer zefor pou aprann Koran? Finn fer zefor e zefor lor later Allah subhanahu wa ta'ala? E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa an ilmihi fima fa'al." E konsernan so konesans, ki li finn fer avek sa? Premierman, konsernan nou lavi. Deziem, konsernan nou konesans, ki ou finn fer avek sa? Sa konesans ki ou pe gagne sak vandredi, sak zouma pe gagn rapel lor rapel, pran depi ou finn gagn lakonpreansion dan ou latet, ou pe met ou prezans dan masjid le zour de zouma, pe tann rapel lor rapel pe vini mem. Ki ou finn fer avek sa konesans la? Eski li finn rant dan zorey drwat, finn sort dan zorey gos? Eski finn fer omwin zefor pou esey kranponn avek sa bann hadis ki nou pe aprann la? Eski omwin pe fer zefor pou esey sanz lavi? Oubien, kouma nou finn dir, zouma la finn vinn enn tradision, pe bizin vini 1 er mwin 15, pe bizin vinn asize dan enn konn, pe bizin kas enn ti poz ziska ki imam mont lor minbar, answit nou res trankil ziska khoutba fini. Eski se sa mem konesans ki nou pe gagne sak vandredi, frer, ser ki ena iman? Sak rapel ki nou pe gagne, sak hadis ki nou pe tande, sak aya Koran ki nou pe aprann, se enn konesans anplis dan nou lavi. Ki nou pe fer avek sa konesans la? Kantite insan, frer, ser ki ena iman, kantite mizilman kone ki lintere li haram, kone ki bann intoksikan li haram, me selman ou trouv li, li plonz ladan mem. So lavi tranpe dan lintere, akoz li pa pe kapav depans so biznes, E li trouv enn rezon pou prouv, vedir, pou montre kifer li finn bizin al labank, parski pena personn ki pe ed li parmi bann sosiete mousilmann, alor pe bizin mor avek kafir, li ena so rezon tou li. Frer, ser ki ena iman, pou al rann repons o tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa ou pe vinn koz avek insan. Sa zour la, frer, ser ki ena iman, se pa ou lalang ki pou koze, me se ou manm lekor ki pou reponn dan ou plas. Bann aksion ki nou finn fer, lame la ki pou koze, lizie la ki pou koze, zorey la ki pou koze, lipie la ki pou koze. Alor, napa pou ena okenn ki ne sove sa zour la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق." E konsernan so larzan, kouma eski li finn gagn sa larzan la, e kouma eski li finn depans sa larzan la? Nou rises, frer, ser ki ena iman, li vre, se fri de nou bann zefor, me selman an premie, se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kapav fer 1000 zefor, ou kapav pa gagn nanye, si Allah Rabbul Alamin pa finn dekret sa pou ou. Me se faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sak larzan ki nou pe gagne, ki li halal, alhamdulillah. Me kouma eski finn depans sa larzan la? Eski finn depans dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala? Eski finn depans dan propagasion de din Allah Rabbul Alamin? Oubien pe ramas larzan, kan rant dan kabat pou pran pou met sa lor kabat? Oubien pe ramas enn kantite larzan pou al fer letour lemond, me selman Makka Madina li pa pou ale? Oubien li pe ramas larzan pou mont enn bel lakaz, sa kan li ariv 80 an, answit kouma fini rant lakaz, vedir kouma fini rant lakaz, malakal mot paret devan li, li pa gagn tan zwir so lakaz. Frer, ser ki ena iman, depans ki nou pe fer toulezour, depans ki nou pe fer lor nou bann madam, nou bann zanfan, depans ki nou pe fer, nou pou et kestione konsernan sa bann kiksoz la. Nou pou et kestione konsernan sa ti ti rises ki nou ena la. Enn dimoun li kapav trouv li drol, li kapav trouv li, li dir, "Me nanye mo pena, larzan mem mo pena, me kifer Allah Rabbul Alamin pou poz mwa kestion?" Non. Sak depans ki ou finn fer, ki li swa halal, ki li swa haram, e sirtou bann depans haram, pou et kestione konsernan sa kiksoz la. وعن جسمه فيما أبلاه, e konsernan so lekor ki li finn fer avek sa. Lafors ki ou finn gagne, lekor ki ou ena, babel ki ou finn leve, ou pou al reponn dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Eski mo'nn servi sa dan semin Allah Rabbul Alamin, oubien eski mo finn servi sa lekor la pou fer bouncer? Mo'nn servi sa lekor la pou fer terib avek mo vwazin. Mo'nn servi sa lekor la pou fer dimoun per. Dan plas servi dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, dan plas donn koudme dan lakaz Allah Rabbul Alamin, finn servi sa lekor la dan enn fason ki Allah Rabbul Alamin li pa ti kontan. Donk, frer, ser ki ena iman, mazinn hadis de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Reviz nou lavi, reviz nou nafs, get nou bann mankman avan ki li tro tar. Kan eski lamor li prezant devan nou, sa personn li pa kone. Kan malakal mot pou prezant devan nou, sa personn li pa kone. Alor, dan plas ki, kan nou pou al debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, se ler la ki pou al rann bann repons, li meyer nou rann sa repons la, ser la mem dan nou leker, afin ki sa par permision Allah Rabbul Alamin, li permet nou pou vinn enn meyer mousilman. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kone, frer, ser ki ena iman, enn mizilman se enn ki, an mem tan ki li poz kestion lor limem, lor so bann aksion, se enn kan li pe trouv so bann mankman, li pa et arogan anver Allah subhanahu wa ta'ala. Me se enn ki demann tawba avek Allah Rabbul Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "إن الله يحب التوابين." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan seli ki demann tawba. Donk, frer, ser ki ena iman, li pa tro tar. Li pa tro tar, kan nou pe trouv sa bann mankman la dan nou lavi, ki nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa tro tar, kan nou pe deles bann faraz pou nou retourn ver Allah Rabbul Alamin. Li pa tro tar, frer, ser dan liman, pou tal lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou plore avek Allah Rabbul Alamin, pou demann li pardon sinser, e answit pou reform nou lavi. Donk, frer, ser dan liman, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li selwi ki Al-Ghafour Ar-Rahim, li selwi ki pardoner, e li selwi ki ena pitie. Kantite pese nou finn kapav komet, kantite mankman nou finn kapav ena, me nou plore avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li la pou pardonn nou. Nou ena remor lor bann mankman ki nou ena, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou. Donk, frer, ser dan liman, nou vinn enn meyer mousalman. Nou vinn avek enn ki vremem, nou vinn enn mousalman ki vremem, nou pe retourn ver Allah Rabbul Alamin, enn retourn ki sinser. E koumsa mem, frer, ser dan liman, kone ki enn dimoun an realite, li kapav pa pe konsevwar sertenn bann kiksoz. Ena sertenn bann konesans de ghaib, konesans de linvizib ki Allah Rabbul Alamin oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, ki enn dimoun li pa pe kapav konsevwar sa. Pou li, le zour de Qiyama, petet enn zour parey. Pou li, zour pou al rann kont dan tribinal Allah Rabbul Alamin, koumadir se enn zour ki nou pe al debout dan tribinal insan. Kone, frer, ser dan liman, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, يقبض الله الأرض ويطوي السماوات بيمينه، ثم يقول: أنا الملك، أين الملوك الأرض؟ Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le zour de Qiyama, Allah Rabbul Alamin, li pou sezi later dan so pwagne, e li pou pliye bann lesiel avek so lame drwat, e answit li pou dir, se mwa ki lerwa, kot bann ki ti ena larwayote lor later? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, le zour de Qiyama, li pou dir, se mo mem lerwa, kot bann ki ti ena larwayote lor later? Allah Rabbul Alamin. Frer, ser dan liman, sa hadis la, li montre nou grander Allah subhanahu wa ta'ala. Li montre nou ki kantite sa zour la, Allah Rabbul Alamin, li pou montre so grander, li pou montre so pouvwar, li pou pliye sa bann lesiel la, li pou pliye sa later la, e answit li pou dir, kisannla ti lerwa lor sa later la, kisannla ti pe montre limem for, kot to lafors, kisannla ti pe montre limem avar, kisannla ti pe montre limem, vedir, li ti pe montre limem koumsi li ti enn dimoun ki ti vantan avek so rises. Kot so rises le zour de Qiyama? Kot so bote le zour de Qiyama? Kot so loto le zour de Qiyama? Frer, ser dan liman, napa pou ena nanye. Sa zour la, frer, ser dan liman, se Allah Rabbul Alamin ki pou pran desizion. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer sa kiksoz la. Alor, frer, ser dan liman, vinn enn mizilman ki sinser anver Allah Rabbul Alamin. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Enn meyer mousalman, se enn ki azordi li meyer mizilman ki li ti ete yer. Enn meyer mousalman, se enn ki azordi li meyer ki li ti ete yer, dan fason ki li finn amelior so relasion avek Allah, li finn amelior so relasion avek insan. Alor, frer, ser dan liman, fer enn zefor parey. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Poz kestion lor nou nafs. Si nou pe trouve nou ena mankman, retourn ver Allah Rabbul Alamin, afin ki le zour de Qiyama, nou pa vinn parmi bann perdan. Afin ki le zour de Qiyama, frer, ser dan liman, nou pa vinn parmi bann ki pou gagn per, nou pa vinn parmi bann ki pou tom, vedir nou pa vinn parmi bann ki, kan pou trouv lanfer, pou efreye. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, e kan bann kriminel pou trouv lanfer, bann la pou konvinki ki zot pou tom ladan, e napa pou ena okenn sime sove pou bann la. Donk, frer, ser dan liman, nou pa vinn parmi sa bann dimoun la. Nou pa vinn parmi sa bann dimoun la ki kan pe trouv lanfer, zot fini kone ki zot pe rant dan sa lanfer la. Me nou vinn bann mizilman ki sinser. Nou vinn bann mizilman ki vremem nou gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Nou vinn bann mizilman ki vremem nou merit faver Allah Rabbul Alamin, oubien nou merit pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Demann donk Allah Rabbul Alamin li pardonn nou bann pese. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou pou nou bann mankman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn enn meyer mizilman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Ki Allah Rabbul Alamin li donn nou lakonesans e lakonpreansion de din. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou Jannatul Firdaus. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.